Guiqlanq heu aqma arnan lafkhoer gaq-euq aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq ma. Mirkhanq doeni jawr maernmr-or, aqdui tiqpyaq zaq maernmr ma. Tiqghaq tiqghaq aqjox-aer yajawr khawf, aqdui tiqpyaq zaq taef ma de. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae, iqnan-aq muiqdui dui-eu arnan tiqnan, poeqdui dui-eu arnan tiqnan, dzaqdui dui-eu arnan tiqnan, pyeuf-eu mirtsaq tiqsiq lanr taf-euq aqma arnan-anr, Sanqpaq Miqyaer nae bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq haw-eu saeqkhanq saer huiq luf-ur. Aqmeq. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu aqma deuq yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Aqma arnan pyeuf-eu baqdanae, aqma deuq yawqghaq navluf laqkhaq caer nuisar za-awr, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae bosav-euq guiqlanq mov yawdaef daefnya luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Aqmeq. Iqnan khawf gaq-euq aqyuif nyir deuq nae parya mawr joer nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tafler-awr nae, zaq-anr gaqdui dui-eu aqma-euq garkawv iqnan dzawgeuf-eu gharduq aryamq biflaf mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, narhaq-awr nae dzawgeuf naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae, tiqpaw dzer jav nae bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav tsawrhaqzaq nae maqnoeq dov jir nya-euq, Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar arnan khawf pyeuf-eu lof-aer, mirtsaq tiqsiq lanr nae Kalizaq deuq aqma-anr taqhuiq-eu arnan, aqma-anr guiqlanq sharnaeq-eu arnan, aqma-anr yawzeu baw naeq-eu arnan tiqnan laer tserdov taq-euq mae. Arlawq, aqma arnan pyeufdov lar-euq garkawv dzeur yaf-euq arnan aryamq lafkhoer arhu ngar ngaeq yaf-euq jav ma. Arlawq, aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf nar, yawqkhov yawq bidaef keuv naeqlaf nar, aqma arnan pyeufdov lar-euq garkawv maqaer, muiq-eu aqma garkawv maqaer, aqma garkawv-anr tafler nae ghawqmyani jav-eu mae. Arlawq, aerkhawf iqnan nar, zaq-anr gaqdui dui-eu aqma tiqghaq-euq garkawv dzawgeuf-eu lafkhoer, mirtsaq khoertav dawqmuiq ngaeqnya-euq baqdanae, mirtsaq tiqsiq lanr-anr tsawrmyanr dov aqli tiq li cudov-eu aqma tiq ma-euq garkawv iqnan dzawgeuf ma laer noeqtaq ma. Teumirnae aqyuif nyir deuq danlar-euq nar tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. 1 Sanqpaq yawhuiq 3 yawzaq 16 nae maeqhu paw gui ghae ngaejawr-aq, aqma nyiq ma-euq garkawv boftaq-euq mae. Jarlif maqpar gui arlawq, iqnan nar gar aqyuif nyir deuq guiqlanq sharle-euq tawqkhof halar jawq-aer video janr-eu jeq pyeufle. Jarlif khawf maqanr arlawq. 1 Sanqpaq yawhuiq 3 yawzaq 16 nae maeqhu paw gui ghae ngaejawr-aq, aqma nyiq ma garkawv aermawf-eu mae. Tiqpov-aq, aqma nyiq ma yawqha zaq yawqha puq-euq mae. Aqma khoerma ghae zaq puq-euq mae. Aqma heuma ghae zaq puq-euq mae. Zaqnanq ciq-euq mae. Aqma heuma ghae yawqha-euq zaq zaqnanq ciq-euq mae. Aqma heuma ghae yawqha-euq zaq zaqnanq ciq-euq mae. Teu-eu baqdanae tiq yamq keuvlar ngae, aqma tiq ma maqnyiq marnyiq-aer yufkhav-awr yawqha-euq zaq hawtaeq saef-euq mae. Yawqha-euq zaq hawtaeq saef ngae, yawqha-euq zaq hawtaeq saef-euq aqma khoerma, zaq maqhawtaeq-eu saef-euq aqma khoerma-euq zaq aqyawf ciqgeuf-awr, yawqha nae hawtaeq saef-euq zaq khoerghaq aqma khoerma-anr ciqnaeq-euq mae. Khoerngae povjawr-aq uqbya byalar-awr nae uqnoeq noeqlar ngae, zaq maqhawtaeq saef-euq aqma khoerma aqyawf garjir yuf-eu zaq shirtaq gar mawr-euq mae. Awr, ngaq-euq zaq maqngeur nga laer, shirtaq-euq zaq ngaq-euq zaq maqngeur gar aqjeq ghae ciqpar le laer naeq mae. Zaq hawtaeq saef-euq aqma khoerma bae. Khoerngae povjawr-aq, zaq hawtaeq saef aqma khoerma maqciqpar-a laer aer mae. Ngaq-euq zaq ma laer, nawq-euq zaq nawq nae hawtaeq saef nga lawr laer daeqlaef mae. Gaq-euq nyir deuq, iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer yawqha-euq zaq-anr mar marni gaq mir-a lor. Yawqha-euq zaq maqngeur-eu deuq-aq, yawqha-euq zaq-anr gaq-eu lof-aer maqgaq-eu paq-a lawq. Garkawv heu aqyawfnyaf maqja tsaq nya-aer ghae-awr sanqpaq jawrgar irkeuv-euq mae. Sanqpaq khoerghaq aqsurghaq, sanqpaq Sawrlavmoq mae. Sanqpaq Sawrlavmoq jawrgar irkeuv-awr nae, zaq yawdaef tiq ghaq, zaq yawshir tiq ghaq, nyiq ma, aqma nyiq ma irkeuv-euq mae. Irkeuv ngaejawr-aq, tiq ghaq tirghaq ja-eu mae. Ngaq-euq zaq aqyawf nae ciqgeuf nga. Aqyawf-euq zaq aqyawf hawtaeq saef-aer nae ngaq-euq zaq ciqgeuf nga laer aer-eu mae. Arlawq, zaq maqhawtaeq saef-eu ghaq. Aerkhawf, zaq yawqha-euq zaq hawtaeq saef-euq ghaq nga taq-eu nar, ngaq-euq zaq le laer, ngar aqyawf-euq zaq maqciq-a laer pyaer-eu mae. Arlawq, aqyawfnyaf maqpyaer tsaq nya-eu baqdanae, sanqpaq Sawrlavmoq aqyawfnyaf-anr yarkhaq darnaeq mae. Aqjox dar-euq nga laer ngeur nar, Tormar-iq shir-euq zaqghaq nawr-aq dzeur-euq nga. Shir-euq mirnae yaduq panq nga. Arlawq, aerkhawf daefluf-eu zaq heughaq-anr uqduq-anr nae, mqmav-anr nae aqkuir ghawq tiq ghaq tiq kuir, aqlaf ghawq tiq ghaq tiq laf, uqduq nae laer coeqpav dov-aer nae, nawnyaf-anr yabi naeq nga laer, yawdaef heughaq laer aernaeq-euq mae. Arlawq, heulof-aer aernaeq ngae, zaq hawtaeq saef-euq ghaq jov-aer nga ngeur nar, tsaq mae laer, uqduq nae coeqpav nae bakeuv coeqpav nae bi-eu tsaq mae laer, coeqpav-awq laer aer-eu mae. Arlawq, yawqha-euq zaq hawtaeq saef-eu ghaq, yawqha zaq maqngeur mirnae bi coeqpav mawf-eu mae. Arlawq, bi saef mawf-eu mae. Arlawq, heughaq. Aerkhawf gaq-eu nyir deuq, marmarni zaq-euq aqma ghaq aqjox aer-eu nga. Awr, sanqpaq-or, aqyawf teunav nav-aer ghae-eu ngeur nar, zaq teughaq taq lavsaef naeqlaf, zaq teughaq-anr taq coer saef naeqlaf, zaq teughaq-anr taq coeqpav naeqlaf, aqyawf-anr ciqnaeq-awr laer aernaeq mae. Gaq-eu nyir deuq, ghovshaw lar mya lor. Marmarni yawqha-euq zaq pyeuf-eu, zaq-euq aqma ghaq nar, zaq-anr maqbi saef peuq-a. Yawqha-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, aqdui khawf siqlar mya. Arlawq, sanqpaq Sawrlavmoq nae yarkhaq dar-euq muiqdui jaqdui dui-awr dawr duidui-eu mae. Khoerngae povjawr-aq, sanqpaq Sawrlavmoq zaq heughaq-euq aqma marmar-aq, heughaq lawr ngaq laer siqnya-ir-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, zaq khoerghaq aqma marmar ghaq-anr ciqkhof naeq-euq mae. Aqduimaf yawqha-euq zaq-anr bae maqgaq-eu tsawrhaq jawr la? Yawqha-euq zaq marmar maqgaq-eu tsawrhaq jawr la? Uqshoe zaq hawtaeq saef khoerghaq aqyawf-euq zaq marmar lawnmr-aq, coerpav-awq nuima tsaq ma laer maqya aer, maqaer-a. Aerkhawf, yawqha-euq zaq maqngeur-eu baqdanae, khoerghaq-euq zaq khawf bishir mawf-eu baqdanae, coerpav-awq, uqduq nae pavkeuv coerpav ghae-awq tiq ghaq tiqpav geuf ma laer aer-eu mae. Arlawq, teu-eu baqdanae, sanqpaq Sawrlavmoq zaq-euq aqma marmar ghaq-anr zaq ciqkhof naeq-awr yarkhaq dartsaq-euq mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqpov tiqnav Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq aqma aqduimaf aqma deuq jir aqdui-anr gaq-euq mae. Aerkhawf, aqdui-euq aqma deuq aqdui-anr gaq-eu navmaqtser, Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq-euq mae. Aqmeq. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 49 yawzaq 35-anr heulof boftaq, yawqha-euq aqma tiq ghaq yawqha-euq zaq-anr, aqma tiq ma yawqha-euq zaq-anr maqgaq-aer, yawqha-euq aqcoer dawryaq-anr ngaer nya taef-a lor laer aer-eu mae. Aqma tiq ma yawqha-euq zaq aqcoer dawryaq-anr par ngaer nya-eu law hawr-eu khawf, ngar nawmaf-anr maqngae laer aer-eu mae. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer-aq, aqma pyeuf-eu tsawrhaqzaq deuq yawqha-euq zaq-anr ngaer khawf, ngar nawmaf-anr maqngae laer sarjax biflaf-euq mae. Khoernav maqtser, iqnan aqduimaf-euq aqma aqda navmaqtser aqdui-anr maqbyav zir daef-eu Sanqpaq Miqyaer gaq-eu mae. Haleluya! Miqyaer-euq guiqlanq tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Iqnan aqma deuq tiqpov tiqnav yar mr-eu mae. Arlawq, yar mirliq duq-eu mae. Arlawq, zar mrmyawf mr-eu mae. Arlawq, mrmyawf anq-eu mae. Arlawq, yamr yashar-eu mae. Arlawq, bawrtsanq-anr yacan-eu mae, yarngae yacan-eu mae, daeyar-anr yacan-eu mae. Teumirnae tiqpov nav yawqha-euq zaq-anr bae ngaerlar-eu jav-eu mae. Arlawq, tiqpov tiqnav yawqha-euq cawqdeuq, yawqha-euq bawgawq deuq naeq-aer, yawqha-euq aqyaer deuq aqnmr deuq naeq-aer laqkhaq jacaer ngaejawr-aq, zaq-anr ngaerlar-eu jav mae tiqpov tiqnav. Aerkhawf, aqma khoerma aqyawf-euq aqcoer dawryaq pyeuf-eu aqyawf-euq zaq aqcoer maeqlar ngae, aqma deuq aqcoer yaf lef-eu mae. Aqma deuq aqcoer yaf lef-eu mae. Aqma deuq aqcoer yaf lef ngaejawr-aq, ngaqli, ngaqbur aqcoer maeqlar-euq mya laer, aqma khoerma yawqha-euq zaq-anr noeqdov lar-eu mae. Aqduimaf tsawrhaqzaq yawqha-euq zaq-anr arnavni gaq khawf, tiqpov tiqnav ngaer nya-eu mae arlawq. Aerkhawf, mqmaq byav zir daef-eu Sanqpaq Miqyaer, aqdui-anr baenaeq laf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq aqdui-anr ngaer naeqlaf khawf, yawqha-euq aqma deuq aqdui-anr tiqkhaer khaeq ngaer-eu yaq-anr khawf, aqdui-anr maqngae laer dawqma sarjax biflaf-eu Miqyaer pyeuf mae. Haleluya! Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Teumirnae, muiqdui dui-eu aqma pyeufnya ni, aqduimaf aqma deuq khawf daefzir lavsav kar-eu. Zaqdeuq uvdeuq khawf yawqha-euq aqma aqda daef ngae yawzeu baw naeq kar-eu. Aerdawq gaqler naeq kar-eu. Yawqha-euq aqma daef ngae, hawpir bosav-awr nae bidzaq bidawr mrcu naeq kar-eu. Yawqha-euq aqma shirdzeur ngaejawr-aq, hae, mawrner saqbae bi-aer bidzaq nya laer aerkhawf maqpar dzaqkuir nya. Dzaqnya mae laf, yawqha aqma shirdzeur-eu. Aqma-or laer kur ngae of toq nya mae lor. Maqpar toq nya shirdzeur-euq mirnae. Aqyuif nyir deuq-or, yawqha-euq aqma, yawqha-euq aqda daefluf ngae, yawzeu baw naeq-awq. Aerdawq gaqler naeq-awq. Mrcu naeq-awq. Bidzaq bidawr kuir-awq laer, bosav naeq-awq laer, ghaq bif lafkhoer cawqcawq mawf mya. Hae, ngaq-euq daefzir ngaqma maqjawr-eu mirnae, aqma-or laer kur khawf, ngaqma ngaq-anr of maqtoq laer naeqlaf nya. Mawrner saqbae bi-aer kuir nae bidzaq nya aerkhawf, ngaqma-anr ngar maqpar bidzaq nya. Aqjeq mirnae nga, ngaqma dzeur yaf-euq 2015-anr nae ba shirdzeur-euq mae. Miqyaer nae kurkhof dzeur-euq mae. Teumirnae bidzaq mawf bidzaq nya, bosav mawf bosav nya, yawzeu baw naeq khawf maqpar baw naeq nya. Aerdawq gaqler mawf khawf maqpar gaqler nya. Dawqmaeq bimaeq khawf maeq-eu maqpar jawr-a arlawq. Teumirnae iqnan yawqha-euq aqma daef ngae, yawqha aqma-anr yawzeu baw naeq kar-eu. Yawqha-euq aqma-anr aerdawq gaqler naeq kar-eu. Yawqha-euq aqma-anr bidzaq kuir bidawr kuir kar-eu. Yawqha aqma-anr bosav kar-eu, ngaeqghae kar-eu laer cawqcawq ma. Arhuba, sanqbof sawrnymr tiq nymr-anr nae aqli tiq li sanqbof tiq taf yur-awr nae ghoflar mae jeq. Sanqbof sawrnymr tiq nymr-anr nae aqli tiq li sanqbof tiq taf yur nae ghoflar ngaejawr-aq, sanqbof khoertaf-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, nawqli-aq sanqbof ardzaeq-aer laf-iq nga, dawrga ardzaeq-aer ga nga. Sanqbof sawrnymr-anr sanqbof taqpar bi sawr le laer bof-awr nae, aqli khoerli-anr sanqbof khoertaf bifnaeq-awr nae, aqyawf aqma jawrgar bi ghofler mae jeq. Aqli khoerli ghof keuvle-awr aqyawf aqma-anr sanqbof khoertaf bifnaeq ngae, aqyawf aqma guihaw-eu mae jeq. Aerkhawf aqyawf aqma guihaw ngae, aqjox boftaq nga ngeur nar, nawqli-aq dawrga ardzaeq-aer ga nga, nawqli-aq ardzaeq-aer laf-iq nga, nawqli-aq sanqbof maqmaeq nya nga, nawqli-anr sanqbof taqpar bi jawr le laer sanqbof sawrnymr-anr nae taedov-eu mae jeq. Aerkhawf aqma khoerma aqyawf-euq aqli-anr sanqbof khoer maqgui maeqnaeq-a jeq. Gaq-euq nyir deuq, tiqpov tiqnav aqdui-euq daefzir lafkhoer yawqha-euq zaq-anr maqya aernaeq-eu dawq jav mae de nyir deuq. Dawq kharngeur-eu yawqha-euq zaq-anr maqya aernaeq jir nga nyir deuq. Aqjeq mirnae nga, aqma teuma aqyawf aqli-anr sanqbof sawr-eu maeq-eu canr-o nae saqlaq nae bofnaeq-euq sanqbof khoer gui maeqnaeq-eu lawnmr-aq, zaq khoerghaq cawv-ir taef-a. Aerkhawf aqma khoerma aqjox gui maeqnaeq nga. Aqma-or, sanqbof-anr aqjox boftaq nga laer narhaq jir-a le. Khoerngae povjawr-aq, aqma khoerma aqyawf aqli-anr sanqbof heulof gui naeq mae jeq. Or, ngaqli-aq sanqbof arcaev nya nga laer, ngaqli sanqbof arcaev nya-eu baqdanae sanqbof sawrnymr-anr jawr-ir-eu maqpar loq nga. Aqkar nar, ngaqli sanqbof arcaev nya-eu mirnae aqma taef-aer maeq nga laer, sanqbof sawrnymr-anr jawr-ir maqpar loq nga, aqma-anr taef-aer maeq-awq laer aertaq nga laer, heulof-aer gui maeqnaeq mae jeq. Khoerngae povjawr aqli khoerli laqkhaq caer mae jeq arlawq. Aqli khoerli laqkhaq caer mae jeq khoerngae povjawr-aq. Aqjeq mirnae nga, aqma khoerma aqyawf aqli-anr dawqmuiq ngaeqnaeq-euq mae. Nuima lafkhoer aqma khoerma arnav noeqshaq maqsiq. Ngaqzaq dawrga arjaev ga nga, ngaqzaq sanqbof arcaev lav-aer nga, aqcawq sanqbof sawr maeq-eu saqlaq deuq khawf maqmaeq nyani lav-aer nga, ngaqzaq arcaev ngeur nga, arcaev tawv ga ga nga laer-euq noeqnoeq-aer nuima lafkhoer arnav noeqshaq maqsiq. Aerkhawf aqyawf-euq zaq nuima maqbi cawv-eu laer, aqyawf-euq zaq maqbi cawv-ir-eu laer, aqyawf muiqdui dui-eu dawq nae aqyawf aqli-anr aernaeq mae jeq. Ngaqli-aq sanqbof jawr-ir maqpar loq nga. Sanqbof arjaev-aer nya mirnae, irkanr aqma maeq gar jawr nar ghaq nga jeq li-or laer guinaeq ngaejawr-aq, arnan aryamq tsaqlar ngae aqli khoerli sanqbof nyalar-awr, huiqlar gorlar-awr tsawrganr anr-eu aqli tiq li pyeuflar-awr, aqyawf daefdzaq lar ngae, aqyawf aqma shir maeq jeq. Khoerngae pov jawr-aq, aqli khoerli aqjeq pyeuflar-euq nga laer ngeur nar, mirtsaq khoertav aqduimaf dov byaluf-eu miqdzaq miqshiq, miqtiv aerlawq, miqdzaq miqshiq miqdzaq bawqlawr teu janrdov baebae-euq ghaq pyeuflar-euq mae jeq. Mirtsaq khoertav miqdzaq miqshiq teu byalar-eu teu janrdov baebae ghaq pyeuflar-euq mae jeq. Aqyawf tsawrmyanr jov kur nga, Thomas Edison laer kur mae. Aqyawf daefzir lafkhoer aqyawf aqma nae dawq yawmuiq ngaeqnaeq-awr aqyawf aqma nae sanqbof maeqnaeq baqdanae pyeuflar-euq garkawv-aq, muiqdui poeqdui dui-eu, gardanr coeqdui dui-eu, mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov aqli tiq li pyeufdov lar-euq mae jeq. Aqli khoerli miqdzaq miqshiq teu maqjanr dov-euq lawnmr-aq, aqduimaf iqnan tsirkanq dawqdawq-aer, naqmaq saev-anr saev-anr-aer, darsiq saev-anr saev-anr-aer, diqsaeq saev-anr saev-anr-aer, tsirkanq dawqdawq-aer, dovbya dovbya-aer yanrceuni yawdaef-a daef taef-a. Aerkhawf, aqli teuli nae miqdzaq byalar-eu miqdzaq miqshiq janrdov-euq baqdanae, mirtsaq tiqsiq lanr-anr bae, iqnan aqduimaf mirkhanq yawkhanq navluf miqdzaq miqshiq teu dovbya taq nae zmqlof gar yamawr nga lawq. Aqli teuli Thomas Edison laer kur-eu teughaq nae miqdzaq miqshiq janrdov baebae baqdanae, aqduimaf iqnan miqdzaq miqshiq yadov mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqma deuq yawqha-euq maeqboeq dawq ngaeq-awr nae, yawqha-euq zaq-anr dawqmaeq maeq ngae, yawqha-euq zaq guiqlanq baw paq-aer, yawqha-euq zaq arpoeq baw paq-aer, yawqha-euq zaq daefzir muiqpaq-aer ghae-eu dawq maeq kar-eu laer aqma deuq-anr jir cawqcawq mawf mir-a. Aqjeq mirnae nga, iqnan aqduimaf tiqghaq nav dawq gardanr maqcoeq jeq ngaeq mae. Tiqdeuq ghaq nar aqcawq-anr jabuq jadoe-eu mae. Tiqdeuq ghaq nar aqcawq-anr bae taef-aer naqghaq-euq mae. Tiqdeuq ghaq nar aqcawq-anr taef-aer aer doe-eu mae. Tiqdeuq ghaq nar aqcawq-anr taef-aer jabuq jadoe-eu mae. Nawq nae jabuq jadoe-euq, nawq nae aqcawq-anr naqghaq-euq, nawq nae aqcawq-anr bae jadoe-euq, aer doe-euq teu gardanr coeq mae lor. Gardanr coeq nar khawf aer-awq. Aerkhawf gardanr maqcoeq nar taqpar aer laer ghaq bif mawf mya. Thomas Edison laer aer-eu aqli teughaq-euq aqma nae dawqmuiq tiqdawq, dawqpoeq tiqdawq ngaeq-eu baqdanae, aqyawf aqli mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov duidui aqli tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, Thomas Edison laer kur-eu miqdzaq miqshiq janrdov baebae-euq teughaq, aqyawf aqma-euq myawqjeq hmqduq-ur bae aqyawf povler ngae, sanqbof sawr nymr-anr sanqbof sawr maeq-eu saqlaq nae bofnaeq-eu sheuqghaq khoertaf mawr-euq mae jeq. Aqyawf yawzaq-anr ngae ngae aqyawf nae yur-awr ghoflar-euq sheuqghaq khoertaf mawr-euq mae jeq. Aqyawfma nae jeq mqtaq-euq, aqyawf khoerngae povjawr-aq aqyawf guiqhaw mae jeq lawq. Guiqhaw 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 ngae jawr-aq, nawqli dawrgaq-aer dzae gaq nga, nawqli sanqbof tiqpawf maqnya-aer nga. Nawqli aqkar iqnan taf nar sanqbof taqpar bi sawr le laer boftaq khoermawr nae, aqyawfma aqyawf-anr ardzae gaq lawr nga. Ngaqma ngar nuima maqbi cawv-eu gharduq, ngaqma ngaq-euq daefzir maqbi dzaw-eu gharduq, dawqmuiq dawqpoeq ardzae ngaeqnaeq laf lawr nga laer aer-awr, aqyawf-euq daqyaqli sanqbof tiqdmq bofdov-euq gar, zaq-anr bae dawqmaeq dawqtsov ardzaeq-aer tsov nya-eu aqma laer, gardanr ardzaeq-aer coeq-eu aqma laer, arpoeq ardzaeq-aer baw-eu aqma laer, aqyawf sanqbof bofdov yaq mae jeq. Gaq-eu nyir deuq, iqnan muiqdui dui-eu, poeqdui dui-eu, jaqdui dui-eu aqma-euq arnan lafkhoer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ja sawr-eu maqaer, poeqdui dui-eu, muiqdui dui-eu, gardanr coeqdui dui-eu dawq tiqdawq ngaeq-euq aqma tiqma-euq dawq baqdanae, tsawrmyanr dov-eu aqli tiq li pyeufdov lar-euq garkawv maqaer, ja sawr nae ghaq bif-eu iqnan-eu gar naq ma. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.